Talakad ta pu ban pangadyan ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibino Berbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangalinturingan a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikakatawan taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ngeni pu, umpisan taya pu ing mumunang aldo nobena ning Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama kekami ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku man karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu. Manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nung kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul e matatyat, ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal, king malmung arapan at king maragul a kagalangan. Magsakab ya ing alang pasalamat e melalang. Aduan na keka king pakaluluan me ining mamintakasi keka. Bakang lungkas a lugud. Kalinis-linisan a Indu ning palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaut king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakyabutan ku ing aduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin balang aldo. Makasaplalang Reyna, Indu ning pakalulu, Ginu ning sablang kapitutulan, iyas da ring birhen at lalung wagas kaelangan. Pupurian da ka't pasalamatan at paligayan, uling pepabaluan na ka ning anghel, karing mangapalad a pengari mu. Anyang pengagli ra kang mitmu king grasya, ibat na ketang kisap ning kalinis-linisan mung pangatau. Ipagkalam mu, Indu, king uli ning e ugaling lugud ning Dios keka, king pangasublian mu king namang kasalan. Pakibutan mu la sana king malugud mung pamag-ampun, ing mikabus ku king kasalanan at mitapuk king pusu ku ing matutus a kapagnasan. Sumuyu king Anak mu't linalang kaku, at keka naman, Indu ku, ing grasyang aduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at marangal keka. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Ginung Dios sinabi na kanita king ubingan, "Hibili ku ing pamikasama pilatan mu ampon ning babai, pilatan ning palipi mu ampon ning palipi na, ya panasakitan na ka king buntuk mu, at ika panasakitan me king sakung na." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami karing marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu mi king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan. Pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu mulang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan. Isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano. Pamagyagat pamikametung ding manungkulan bininyagan. Pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding mangingalu, sampat at damla king panaun. Palakuan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan. Pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikan mung saup, at maulagang bendisyun keting makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamag-ampun mung ibat banua, a nung nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamapintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampon ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya ing Dios, depat na mu keka pu ning Birhen a nuan karin yu kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karing Juda, ume ka pin ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karing Belen, miglakbe ka keting bilin memintu ka, aral mu kekami ita. King bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king nual ning balayan, karin na ku miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na kang ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit inyang kabud ya meyublit ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templu ye't atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo, ipanaral na ing panun king lasa na, dimdam mu't makalapit na itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintanganan deng aske nang Jesus ing pangatau na, pigluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ita, e menulad katayaman ing Korderong mamu asal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan, Detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menabus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang bansa a pupura, at saka re pitungan nang koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngarang alang pangapildis, Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul, pangabihag na ring obehas, misalbag la, pibatan at sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keyang kasakitan sukat tang panambitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala at mengabus, lubus ya't sugatan, lubus birian nang ipaku krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning meyari na ing sakit ampong lasa, migwagi yang alang angga i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang keka pu, Birhen, sigi, ing tula mu alang anti, ing sala kaligayan, Ginu, kekaming tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miyustu ing 40 pepaitas neping tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luluklukan mung tronu, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanunuanan ampong kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan. Akilala rang ngan sanang Ginu tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamagsag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanono karing salunan. Ba ming apangainturiran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios Ginu mi, king ipagkalub mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing pangaparating kabanalan king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kakanunuanan a kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakyabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabie ampon mag-ari kambe mu, ampon king Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pa ipasawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ding pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal king nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampong Reyna. Pagkalub mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau, keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at didinan sika na ning Banal a Espiritu. Aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, at babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Dapat ning pamagtagulaling king Nuan a Birhen kambe ning panalangin para king pangaulu ning bansa. Keka, o banal a Indu ning Dios, Birhen de los Remedios, a mamaus kekami ban lumapit king Anak mu, i Santo Cristo del Perdon y Caridad, ipayabut mi iting dalung ming manyawad kasaupan, at iaklis ing panigapu ming mipakaluluan kaniting masakit a daralanan mi kaniting panaun a iti. Balu mu la ring kasakitan at kaplas a ngeni panandaman mi, ikaming maliligalig a anak mu. King pamaglakad mi, panandaman mi ing pile kami kekaba ning makaba at alang kapiyuan a karinan ning dalumdum. Panandaman mi, balu mi mu ing dalumdum ya ing mimiral ngeni. Panandaman mi, ala kaming akarapat patuknang king pamag-ari ning dewakan, antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamangandirya, keyalan pusu, kamua at keyalang masabal a gagapang, kalupa ning ubingan a makasadyang mikalaput kekami. Balu mi ing banta ning mabilug a yatu, ring sakit at kamatayan a panibatan ning kaligaligan mi. Balu mu la ring kapanyaran a kalaraman aldo-aldo pupukul da kekaming anak mu. Balu ming ing gagapang pamamanuyut ning bastus at makapanasakit a amanu at dapat, at tuturing da nang makatula, katanggap-tanggap, lalung pakiapusan da na ring dakal a tau. Balu mu ing mapanyamsam a upaya ring alang Dios a dayuan karing dagat mi at king bansa mi, manabusu karing yaman natural mi at dadakurak king dignidad mi. Balu mu ing korupsyon, marok a kapagnasan, pamaglinlang, kapamaritan, kasakitan a hayagan nang mipaburen king paralan ning pamansane mi king pulitika at pamanintunan. Malagud a Indu, pagparalampu mi, isitsit mu sana king anak mu, king ing alak mi makurilyu na, abating mi ing yumu at tula ning pangayanak mung pakamalan. Makatibis kami, malulumud na kami, iligtas mu kami, pagparalampu mi, ipakit me kekami ing metung kang indung malugud kekami. Ngening gagawan mi ya iting dapat ming pamagtagulaling keka, o kaluguran a Indu, akuan mi na ing saupan mu kaming munye patutu, king pamibalik ning kagalangan king bie katuliran, kapayapan, integridad king bansa mi. Mananu na sanang ing pangabus a upaya king katutuan, manugumpe ya king sablang kararaman, kapanyiran, at mapaglinglang a karaptanan. Mananu na sana ing mabie danum ning pakalulu, patdan na ing duruluk a lalablab king kamua, pamikasama, pamanasakit at pamanyalipit. Mananu na sanang ing bayung pinanari king kapayapan, atangalan de ring sabla, manandaman king alang kaakarapat, a mananu na sanang ing hustisya at kapayapan, dalawan na la ring balang pusu. Mananu na sanang ing pangabulag ding dewakan at kailan nang panandam ning pangalat kalaraman, pasampyo, pamanyapat, pamag-iganti, pamanasakit at marok, panasbuk, maulu, king kapamilatan ning pamanagkil ding malugud a gamat a anak mu. Isubli me kekami ing kalam na lua, pamanisi, king kalam ning pamagbitit kasalanan, at king kalam ning kapakumbaba, ban maglarin king kasiran a perwisyu ding kasalanan a depatan mi. King pamamuge ning anghel, ing pangatau at king pangaDios, misasanmetung la king sepupunan mu. Saupan mu kaming makapagbalik king pamisansanmetung king bansa mi, a misasagsagan pauli ring dakal a miyayaliwang kasangkanan, balu mu la ring isla a amanung sisuan mi, at kultura da ring rehiyon a mikakaliwa kekami. Balu mu mu naman ding sugat ning misasagsag a marinat a pulitika busal mi, makakalat at malalalam na la, balu mu la ring bangin a mikakawani pilatan ding pakalulu at makwalta, pilatan ding tahimik mung kekaldan ding mayupaya at maimpluwensya. Dapot balu mu mu naman ding islang misasanmetung la king banal a lagyu mu ning Anak mu. Balu mi king sadya mi neng yagkas ing metung mung lengguayi ning lugud. Bayu mi papigmulan ing samba, kwalta at pibandian a pipagalan, pamamatakut ning pamamanatili at pamipapasa king prosesyun, political dynasty, king altar ning sama, panagkas, palmura at marok a panasbuk. Mananu na sanang deting pamisagsag kagulutan mi, kasiping mi, busal mi king arapan mi, malaso la king kapamilatan ning upaya ning krus at kamatayan ning Anak mu, uling pauli ning waga ning krus, atagpuan mi ing kapaldanan at kaligtasan. Panalangin kang Birhen de los Remedios. Kanunuanan a Indu Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngeni't aldo iti lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak, a pupulayi karing gamat ning ima na, manintun kasngawan lugud at lingap. Suluan mu kami ban manakit kaming remedyo king problema mi, ban mikakapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mikakatahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi, king abayan mu kami king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat, papunta kang Jesus. Ipanigapu mi king Anak mu ing grasyang tutu ming kailangan, layun ipanalangin mu kami, ban misan a aldo akua mi yang asamba ning Dios, king banua kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami, king Ibpa, ipamilatan mu kami. Ngeni pu, ikanta ya pu ing imno opisyal. Talakad na. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung i Jesus balu na king ing pusu mu, makatakda yang maluksa la at bie karing sablang tau. Inya king mipnung katapatan, tinggap na ing keyang misyun. Agyaman iti at danan ing kamatayan king metung a krus. Tatakut kami king krus. Daptan mung patukian mu kami kang Jesus kekaba ning dalan. Bustan mung ipanalangin na ke ning Anak mu, ban e mina ing kasalpantayanan mi, at mikatetagan keng ganap karing sakripisyung munye bie karing aliwa. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Meyamuyut ku keka, O Ginu, at kaburian ku naman ing pangayamuyut ku keka. Mas masikan ka kanaku, inya mesaul ku sikanan keka. Metung ku ngening pikalyan da pati tingapun, at pitaruturu ning balang metung. Balang ukdung magsalita ku, kailangan kung kulisak, at ngakung kukulisak. Kanta palasanan at kasiran ing karampatan, uling amanu ning Ginu, alang pepasari kanaku, nune kamuran, kalibakan, king kekaban ning balang aldo. Maralas kung asabi, e ku ne isipan ing Ginu, e ku ne banggitan man ing keyang lagyu. Dapot, balamu atin waring aping mikakaluku busal ning pusu ku, anti waring mikakaluku karing busbus kung butul, matitikal kung mamigil kaniti, e ku ne agyung pigilan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. O Dios, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau, mau ya keka. Ing kaladua ku, pagnasan na ka. Mengari kung melangi at mengabetak a gabun, mau keka. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Paintulut mung akit da ka king banal mung santuaryu. Pakit mu kaku kaligayan mu't kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palak kening bie ku, inya pupurian da ka. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimo ning ating piesta. Dalitan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Uling parati mu reng saupan king lilung ding pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka e ku bisang kawani, uling iligtas da ku ring gamat mu. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad ko, king uli ning maragul nang lunus ning Dios kekatamu, pakisabi kung mayap kekayu, samban ye king kapamilatan ning pamidaun yu karing kekayung katawan anting mabie a banal a ain. Tune babie tula king Dios. Iti ya ing tune kapanyamban a sukat yung idaun keya. E kayu makiapus king lakad niting yatung iti, nune ibayu yu ing kekayung panugali king kapamilatan ning pamigbayu yu isip. Kanita yu atuklasan ing kaburian ning Dios, at akilala yu nung isanu ing mayap at ing katanggap-tanggap keya at ing ganap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, pabanalan mu kami king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Manibat na kanita, pepakilala nang Jesus karing keyang alagad ing kailangan yang munta Jerusalem at dumalan dakal a kasakitan king gamat ding makatua ning balen at ding pamuntuk ding saserdote at ding eskriba at ipapate re. Dapot king katlung aldo, mipasublian yang mie. Tiki neng Pedro king metung a suluk, at nganang tinutul kaya, Ginu, e na sa ipaintulut ning Dios yan. Kapilan man e sukat malyari keka ing makanyan. Inarapan neng Jesus i Pedro at ngana kaya, Mabating ka, Satanas! Metung kang bisang munye sagabal kanaku. Ing pamisip mu e king Dios, nune king tau. Kaybat na nita, sinabi nang Jesus karing keyang alagad, Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, pusanan ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman bisang sagip king bie na, mawala ya kaya. Dapot ing ninuman ibating ne ing bie na alang-alang kanaku, akit ne. Nanu mo pin ing apala ning tau, nung abandi ne ing mabilug a yatu, dapot mawala naman ing bie na? Kabud mete ya ing tau, ala yang arapat nanuman para abawi na ing bie na. Ing Anak ning Tau, datang ya kambe ning kayupayan nang Ibpa na, at antabayanan de ring keyang anghel. King panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Good morning pu kekayu ngan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ganon din sa mga nagpa-participate sa banal na misa through live streaming. Bayu taya pu lawan ing Ebanghelyo, pasibayu agyang ditak mu mag-review tamu. Nanu ing pekibat nang San Pedro kang Jesus inyang kutnan na la, "O ikayu, ninu aku?" Nanung pekibat nang San Pedro, ing peka-lider da ding apostol? "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios a mabie. Ika ing Kristo." Nanu ing kabaldugan na ning titulung Kristo, ngaku pu? Ikit taya pu at isundu taya ngeni ing Kristo at ing Kristiano. Christ, buri na pung sabian, the anointed one of God, the one sent by the Father in heaven, the one set apart for a particular mission. Kristo, ing linya na ning Dios, ing Mesia. Anya pin pu, kailangan iyabe taya i Jesus, ing lagyu na Jesus, Jesus. E ya pu apelyidu ing Kristo, nya Jesus Christ. E ya pu apelyidu ne, ulit-ulitan ke, it is a title. Jesus, nanung buri nang sabian ing lagyung Jesus? The one who saves, talapagligtas, ing magligtas. At ing Dios, iya mu pu ing malyaring magligtas kekatamu. I Jesus, metung yang Dios a meging tau. Dios ya pu, meging tau ya. At Kristo, Jesus Christ, Jesus, talapagligtas, Christ, ing Mesia, ing linya na ning Dios, ing tinubud na ning Dios. Makananu na katamu pung iligtas Kristo? Nung iya ing talapagligtas tamu, makananu na katamung linigtas? O ini na pu ing Ebanghelyo, basan ke pu. Makananu na katamung iligtas ning Ginu tamu? Ngana pu ning Ginu, dumalan yang dakal a kasakitan. E mu pu kasakitan, dakal. Dumalan yang dakal a kasakitan king gamat ding makatua ning balen, ding pamuntuk ding saserdote at ding eskriba, at ipapate re, dapot king katlung aldo, mipasublian yang mie. O yan pu ing Kristo, o yan ing tinubud na ning Dios. Makananu na katamung iligtas Jesus? King kapamilatan na ning keyang kasakitan, king keyang kamatayan, at king pamanyubli nang mie. Sinabi na pung makapauna, mekatatlu nang sinabing Jesus, king dumalan yang kasakitan, paten de dapot subli yang mie. Buri nang sabian, balu na bakit dinatang ya keti king yatu. Balu na ing kayang misyun. Nya sinabi nang makapauna, ing kutang pu, itamu balu tamu ing misyun tamu keti king yatu? Nanu ing misyun tamu keti king yatu? Agyang i San Pedro e na balu. Nya pin i San Pedro sinalabat ya, Ginu, e na ipaintulut ning Dios yan. E na sana ipaintulut. Kaybat inyang damdaman nang Jesus ita, nanung sinabi na kang San Pedro, "Mabating ka, Satanas." Ginu ku, ing aus na ngeni Satanas. Inyang milabas a Domingo, nanung sinabi nang Jesus? "Simon, anak nang Juan." Simon, inaus ne, inalilan ne lagyu, Pedro, mapalad ka. O ngeni nanung sinabi na, mabating ka Satanas. O ba't inaus ne pung Satanas? Inyang milamas a Domingo, mapalad ka ngana, ngeni Satanas ne na naman. Inyang damdaman na pung San Pedro, ne, na iya dumalan yang kasakitan, mate ya, e ne masyadung dimdam itang subling mie. At uli sigurung kalupa yu pu ikayung pengari. Buri yung dumalan kasakitan ding anak yu? E yu buring dumalan kasakitan ding anak yu uling kaluguran yu la. Potang kaluguran mu la, e mu buring dumalan kasakitan. Nya itang babai, Cananea, nyang masakit ya ing anak na, ya nang linapit kang Jesus, Ginu, malunus ka kanaku. E mu buring magkasakit ding kekang anak, ikayu pung talasawa, le? Mayap pang ikayu lang migkasakit. Nya siguru sinabi nang San Pedro, e na sa ipaintulut ning Dios yan? O ne, nganang Jesus, mabating ka, Satanas. Uling balamu dimdam neng Jesus i Satanas kang San Pedro. E na sana ipaintulut yan ing kasakitan at mate ka. I San Pedro, lalako ne pu ing krus, lalako ne ing kasakitan. Dapot itamu pu, mirinan tamung kaligtasan king kapamilatan na mu ning kasakitan, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu. There is no shortcut to salvation. There is only one way to salvation. It is the way of Jesus, the way of the cross. I Satanas pilit neng lalako ing kasakitan. Essential, necessary suffering. Kailangan yang mate para karing kasalanan tamu. Nya nung lako me ing kasakitan at kamatayan, e tamu pu sana meyakbus, e tamu sana mikakaligtasan. Inya pin pu i Jesus ngana, mabating ka kanaku, Satanas, uling ing isipan mu e king Dios nune king tau. Inyang milapas a Domingo, mapalad ka ngana uling e menibatan king tau yan, nune pepabalu na keka ning Dios, ay, ing Dios a Ibpa. Ngeni, lalako me ing krus, potang lalako me ing kasakitan, kailangan ya pu ing kasakitan at lalako me itang isip a ita, manibatan ya mu king tau. Atin pung necessary suffering. Nya, nung lawen me, kalupa na ning estudyante, bisa yang manatiling scholar. Nung bisa kang manatiling scholar, maintain mu ring kekang grades. Nanung gawan na ning estudyante? Mag-aral neng mag-aral, magsakripisyu ya. Bisa kang managumpe, ing tagumpe, magumpisa ne pu king kasakitan. Nya istung ing metung a tau, e na na buring kasakitan, mesambut ne. Ing tagumpe, magumpisa ya pu king kasakitan. Nya potang e mu na buring kasakitan, mesambut tana. Nya i Kristo, lalako ne i Satanas. O ining misyun ko para miligtas kayu, kailangan kung mamusan krus, mipaku king krus, mate king krus, mibaba king krus, mikutkut ku dapot subli kung mie. O yan ing Kristo, o yan i Jesus. Dumalan yang kasakitan, mate ya, dapot subli yang mie. O ing Kristiano, so, ala pung problema king Ginu tamu, i Jesus, ing Kristo, ding talatuki na, meyaus lang Kristiano king Antioch. Acts chapter 11, verse 26, ding talatuki nang Kristo, the first Gentile Christians, meyaus lang Kristiano. Acts chapter 11, verse 26. Itamu pu ngeni ring Kristiano. Nanu ngeni ing sabian nang Jesus karing talatuki na, tune talatuki? Makiramdam ta pung masalese, ne? Nung itamu talagang tune tamung talatuki nang Kristo, tune tamung Kristiano, nanu pung sabian na ngeni? Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing kayang sarili, pusanan ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Bisa tamung tuki kang Kristo, o ini pu sinabi na na, deny yourself. Carry your cross and follow me. Carry your cross. Tang San Lucas pu, daily. Aldo-aldo. Kang San Mateo pu ing binasa ku, ala yu ning daily. Aldo-aldo. Nanu pung buri nang sabian ning isakwil me ing kekang sarili? Deny, self-denial. It means giving up something or someone. Atin kang i-give up. In every moment of our life, it is to say no to self and yes to God. No to self. Kalingwan me pu ing sarili mu. And yes to God. It is to make God the center of my life, of our life. Sentru ya pu ing Dios king bie tamu. Asakwil me ing kekang sarili at maging sentru ing Apung Ginu, keraklan pu ya sentru ing Dios. Itamu ing magsentru. Nung tutuki ka kang Kristo, e malyaring magsentru ka. Keta ka mung suluk. Ing sentru tamu, ya pin ing Dios. Not my will, but God's will. Thy will be done. Pane tayu pung sasabian ini, "Thy will be done on earth as it is in heaven." I Mama Mary ngana, "I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Your will be done." Nung e taya pu alele ing sarili tamu, e tamu tune Kristiano. At tatandanan ke pu itang metung a kwentu, metung a 50 years old a babai, masakit ya pu, misan inaus ne ing doktor. O, inyang inaus ne ing doktor, mekibat ya pu ining doktor keng teleponu. "Hello," ngana ning masakit ining pasyente. "I Doc pu ini?" ngana. "Opu, i Doc ini." "Ninu pu ini?" ngana ning Doc. "I Naria pu," ngana, Naria. Tandanan ye pu lagyu ne, Naria. Pilan na ko pung banua? 50 years old. Naria, siyempre babai ya, Naria. Naria, nanu pung apelyidu yu? Nung ing lagyu yu Naria, nanung apelyidu yu? Pune, ngana. Baka santing mu apelyidu, Pune. Nanu ing lagyu mu kasi? Naria. Nanung apelyidu mu? Pune. Pilan na ko pung banua? 50 years old na ko pu. O, kumusta kayu pu? Doc, ngana, pane kung sastu pasalu, ngana, matsura ku panandaman. Kaybat ngana pung Naria, ning doktor, "O, sige," ngana, "munta ko pu keni," ngana, "lawen da kayu." "Doc," ngana, Pandemic ngeni, ngana. E ku makalako, ngana. O nung e ko pu makalako, so e ko makapunta keni, sana lawan da kayu, mas masanting akakit da kayu. Nung e ko pu makalako kekayu, mag-diet na kayu mu. Mag-diet, e ko mamangan mataba, malat, ampo pang mayumu. E, Dok, ngana na naman, paborito ku pu ing chicharon balat manuk, ngana. Paborito ku ing chicharon bulaklak, ngana. Ginu ku. Nung makanyan, ngana, mag-exercise na ka mu, ngana. Mag-exercise ka every day, every morning for 30 minutes. Maglakad ka. O, Dok, ngana, migigising ku ugtu ning aldo, ngana. Makananu ku mag-exercise, ngana. O, kaybat na nita. O sige, ngana, dinan da na kang prescription. Retratuan ke, i-send ke keka by Viber. Kaybat sali kang panulu. Mekibat ne na naman i Maria. Dok, ngana, marayu ya ing pisaluanan panulu, ngana. Ginu ku, nanu ing klaseng pasyente ini? O nyang e ma, e ya mu alang gewa, e. O, ngana ning doktor, mekaisip ya. O sige, ngana, usan mu ne mu ini, ngana. Binye ne pu ing number. So, dinayal ne. Hello? Hello, nganang Maria. Kaybat ngana, hello, ngana, mekibat ya ning ausan na. Pune Maria, ngana. O ing lagyu na Maria, ing apelyidu na Pune. O mekibat ya, Pune Maria, ngana, Pune Maria ya pala ing mekibat. O ya, obat kakilala ku pu, ngana. O ing doktor, tutal e ka bisang palawe, atin kang ating kokontran, e mu buring i-deny ing kekang sarili. Pepayausan ne king Pune Maria. Buri mu Pune Maria, munta na ka king Pune Maria, isadya mu ing kekang sarili. Lawen yu na pu, istung e mu a-deny ing kekang sarili, e ya bisang pakonsulta, e ya bisang mag-diet, e ya bisang mag-exercise, e ya bisang saling panulu, munta na ka king Pune Maria. Deny yourself. Isakwil mu ing kekang sarili, e ka kumayap, e kang maging tune Kristiyanu, nung e mu a-deny ing kekang sarili. O ita pu ing mumuna, isakwil me ing kekang sarili. Kadua pu, carry your cross. Aru, Ginu ku, masakit ne na naman. It is a symbol of suffering. Istung kelinguan mu ing sarili mu at tikyan me i Kristo, ing kekang gawan, ing kaburian na, aliwa ing kaburian mu. O ngara pin pu, potang ating mamroblema. Father, kawanyan ku ne, ngana. E ne bisang magkasakit, kawanyan ku ne ning asawa ku, makanyan ya. O nanung sinabi nang Jesus? Ding piyabe na ning Dios, e no malyaring pikawanyan ning tau. Ing kaburian ku, kawanyan ke, ing kaburian na ning Dios, e me kakawanyan. O, pibatan me. Pibatan me ing asawa mu. At ing asawa mu, iya ing maging krus mu king bie. At tatandanan ke pu itang misan ating papabendisyun, no, karakal, anyang atsu ku pa ketang metung a parokya, papabendisyun do pu ring karelang krusipihu, deng karelang prayer books, o babendisyun ku makanyan. Kabira-bira ning babai, ala yang daralan. Ante pu ing kekayung krus o kaya crucifix, ay ini pu ne karagul ngana. Kabira-bira ing asawa na pala yang krus. Carry your cross. Nu ya man anti kabayat nung bisa kang tuki kang Kristo. Ya pu. E ya babawasan. Nyang misan ating contest, pamamusan king krus. Menipatan la pu karin king AUF. O sing kabilis. Ya ita, pupusanan me ing kekang krus. Sing kabilis, pante-pante, pare-parehu la pung krus deng karelang pupusanan. Pare-parehu la bayat. O, nu karakal deng mekiabe, mga 50 la, mamusan la ngang krus. O, ning itang metung, mibabayat na ya. Mitatauli ya, mitatauli ya. Nanung gewa na? Aba, pinutut ne ing kayang krus. One foot. Anyang pinutut ne, mebilis ya, minuna yang dili, miras ya keni. O neng pangaras na pu keni, keng tete. O saktu la pala retang krus, bang kanita milipat ka. Pinutut ne. E mekalipat. Mesambut ya ing mamutut krus, pane yang masasambut. Nanu ya man ing krus king bie tamu, kailangan pusanan me, isadsad me, nya pusanan me, ngana keni ya pu, e me bibitbitan. Ustung binitbit me, bigla meng tabili. Ing ninuman bisang tuki kanaku, isakwil ne ing kayang krus, pusanan ne ing kayang, isakwil ne ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, e me bibitbitan. Pusanan me, anggapo tang ika, mangalati ka. Pu? Saktu yang saktu, nung daralan kang kasakitan ngeni, mamusan kang krus, saktu yang saktu keka ing krus a yan, e ne ibie ning Dios, nung e me agyu. Saktu ya pu yan, carry your cross. Uling king krus, karin tamu mu miligtas. Ne pu? Father, kaluat na ing krus ku king bie. Kaluat na na. Nyang misan ating linapit kanaku, Father, kaluat ku neng pupusanan ing krus king bie ku. Buri ku ne pung itabili, ngana. Ay, e me tatabili, me tatabili, e me lalako. Pusanan me, pusanan me. Balu pu ing pekibat na kanaku. Pusanan ke ya, ngana. Uli mung aliwa ika ing mamusan krus, ngana kanaku. Atin tamung kanya-kanyang krus king bie. Ing mumunang diling iligtas mu, saupan mung miligtas, ya pin ing asawa mu. Nung problema me ing asawa mu, kailangan pusanan me ing kekang krus, ing mumunang diling aligtas mu king bie mu, ya pin ing likuran mung asawa. Sadsad me, manyadsad tamu. Isakwil me ing kekang sarili. Pusanan me ing kekang krus. Balu yu pu, kang San Mateo ya ini. Ing kang San Lucas, atin yang digdag. Ngana, pusanan me ing kekang krus, aldo-aldo. E mu misan king pabulan, e mu misan king pabanua, nune aldo-aldo, pusanan me ing kekang krus. Uling ing bie tamu, it is a valley of tears, kumya ka. Pero ken ka maging banal. Kalupa na ning Ginu tamu, memusan yang krus, mipaku ya king krus. Makanyan pu ing bie tamu. The valley of tears, karinan ning lua. Kaybat pu ing katlu, tuki ka kanaku. Pusanan me, isakwil me ing kekang sarili, pusanan me ing kekang krus aldo-aldo, at tuki ka kanaku. And follow me. Tukian me ing kekatamung Ginu. Alang shortcut keng salvation. Ala pung shortcut keng salvation. Po? Follow me to render perfect obedience to Jesus in word, thought, and deed. Obedience is a proof of our love for God. Oyni pu ing Kristiyanu. Tune tamung Kristiyanu, nung e mu buri ing kasakitan, e ka tune Kristiyanu. Ngana pu, suffering is and will always remain a mystery. You don't explain a mystery. You respect it and trust God with it. Suffering could be an instrument for personal and spiritual growth. My suffering is always linked to others and could have its redeeming place in the salvation of the world. Christ never promised us an easy life without suffering, but promised us that we will never be alone in the painful times in our lives. Saints and successful people have one thing in common. They all endured suffering in their lives. As Christians, as followers of Christ, we must deny ourselves, carry our cross, and follow Christ. Amen. Ken pung tutuking Domingo, ing kekatamung lawan, ne pu, pasibayu, nanu ing expect tamu pa king kekatamung Ginu? Ne? Potang mamusan kang krus, neng talaga pung masakit, masakit, masakit. Pero, potang ating migkamali kareng kapatad tamu, makananu talang i-correct. So, ken tutuking Domingo, ing kekatamung pigunaman, ya pin ing fraternal correction. Makananu talang i-correct ding kapatad tamu. Ding kapatad tamu, lalung-lalu na king kasalpantayanan. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santang Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan ta king Ginung Jesus, ing bayuan na ing kekatamung pamisip, Ing pagkaluban na katang tetagan misakwil karing kekatang sarili, at alang takut mamusan king krus, potang kailangan, nga tamu pung sumabi, Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Potang ating taung pipilit dang patupad ing kaburian da karing aliwa, ituru mu lang gumalang karing karupa dang tau, o Ginu, at tanggap king ding aliwa malayat la't makabukud. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Potang ating taung e bisang munye king karelang sarili, paganaka mu karela, o Ginu, ing tinggap da ing sabla ibat keka. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Potang ating taung magnasang dagul ing panakitan da, ituru mu la, o Ginu, ing dagdagan da ing sasaup da. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Potang ating taung mimisip king sabla malyaring saliwan, ituru mu la, o Ginu, king ing bie e malyaring masali. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung mamatul karing aliwang agpang king pibandian da, ituru mu karela, o Ginu, ing atulan mu la agpang king karelang pamibiebie. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung mamawad king kekang gawan mu ing kaburian da, ituru mu karela, o Ginu, ing pagdulupan da ing kaburian ning Ibpa. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, binating mu ing bie mu ban iligtas mu kami. Bayuan mu ing dalan ning kekeng pamisip, ban ding pamalak mi't tukian da ing dalan ning Dios, at e ke maging sumbagal king kekang tangka. Manatili kang kayabe mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting banal a daun, iyatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu ming pangaku nang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan. At king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe na ning kekaming Papa i Francisco, at ing kekaming Obispo i Florentino, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at magpari at magmadre, relihiyoso at relihiyosa, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Archbishop Oscar V. Cruz. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. O ning Ginu tang Jesucristo, a dinalan dakal a kasakitan para kekatamu, mete ya dapot sinubli yang mebie. Tanggapan taya, uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para king ordenasyung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sabla, makasadyang makinabang na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala king kekatamung pwestu ring EMDC o ing pari, para naman karing e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk tamu pu o siklaud tamu pu. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya niting sakramento, pasiknangan me king katutuan ing kekang balayan. Saupan mo ring tapat mung anak at daralan kaligaligan, ban mamusan karing karelang krus king bakas nang Kristo a Anak mu, at busal ning karelang kasakitan matula la sanang mayaus Kristiano. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Luklu kayu pu saguli. Announcement pu, malapit na pu ing birthday nang Mama Mary, September 8. Inya pin megumpisa na pu ing nobenaryo ngeni. So bukas, August 31 anggang September 7, 6:30, novena prayer. Kaybat na pu ning novena prayer at 6:30, tuki ya pu ing Santa Misa. So manibat pu bukas ne, 6:30, novena prayer, followed by the Holy Mass at 7 in Kapampangan. Kapampangan pu ne. Ing September 8, Tuesday ya pu, the Nativity of the Blessed Virgin Mary, ing misa, 6:30 a.m. Keni pu. Ing tema na pu ning selebrasyun para king Birhen de los Remedios, Birhen de los Remedios, kayantabe king pamanintun lunas, kasaup king pamamie lingap. O ini pu ing tema, Birhen de los Remedios, kayantabe king pamanintun lunas, kasaup king pamamie lingap. The Archdiocesan coronation rites will be held at the main chapel of the Mother of Good Counsel Seminary on September 8, 2020, at 4 o'clock in the afternoon. The Holy Mass will be live streamed on Facebook. Please be reminded at it is closed to the public. Stay at home. Ita pung misa king seminaryo, den mu pung magmisa ilang munta ne. Ngana keni, stay at home and watch online via the Archdiocesan Radio Station, 99.9 Bright FM, Radio Veritas, and Radyo Maria. Online, tutuki pu, an online benefit concert to help those adversely affected by the COVID-19 pandemic. This September 26, join us in celebrating the feast of Our Lady of the Most Holy Rosary de Angeles, La Naval de Angeles, by giving donations for the benefit of children with special needs, single mothers who were particularly hit by unemployment, and students who cannot afford online learning due to the recent crisis brought by the pandemic. In lieu of fees, cash donations are greatly appreciated. The online concert will be free and available for all via Facebook and YouTube Live, with special performances from Reverend Father Elmer D. Magat, Reverend Father Erwin Ray Garcia, and Reverend Father Carmelo Agustin, and also Raymond Manalo, Surla Family, the Symphony Choir, Divine Majesty Male Choir, Anak Bale Balayan, and children from Angeles Elementary School, Special Education. This is an online fundraising project initiated by Holy Rosary Parish Media together with its sponsors and media partners. Donate and let your voices be heard. Fundraising sale at the patio. We have a little fundraising sale at the patio. Keta pu, Kalwalyo ne. Please check our face shields, only 50 pesos, and other merchandise for sale, and help raise funds for our parish. Maraming salamat po to those who are already responding and those who continue to respond to our appeal for parish support. May God reward you a hundredfold. Dakal pu salamat. Mika technical problem pu nandin. Milako ya sound king live streaming mass tamu, e la pu meramdam detang mass intentions keng live streaming. Pota pung alas 9, basan dong pasibayu deng intentions nandin pu, ne, e la pu meramdam pota reng deng ating intentions, e do pu dimdam deng intentions tamu. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing metung metrung laut king bawat metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing kekatamung pwestu at panayan tala pu ding kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatang pisamban maragul. Paganaka mi mu naman pu, e tala pu kakalingwan babaldug ding contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamayuyud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Sa